Jallint'äwinakampi chikacht'asiniwa. Diana Rodríguez, jaypampiwa kusist'awayañäni jilat kullakanaka, jumasti jiwasanakaxa munasiña chuymampi katuqt'apxapuniñäni. Diana Rodríguez, jayparu. Adelante, hermana. Para siempre. Estar a tu lado fue mi ilusión, mi amor, mi amor. Habrá algo que no sepa, quieres que te suplique. Solo mírame, mírame. Estar a tu lado fue mi ilusión, mi amor, mi amor. Habrá algo que no sepa, quieres que te suplique. Solo mírame, mírame. Sin imaginar tu traición, tu destino cruel fue trazada para mí. Asesinaste mi inocencia, no tuviste lástima de mi alma. Sin imaginar tu traición, tu destino cruel fue trazada para mí. Asesinaste mi inocencia, no tuviste lástima de mi alma. Para siempre, para siempre. Jupa purt'anirak aksaru, uksanxa yasta walipuni k'uchirt'ayarakstu. Jichhasti aruskipt'añäni jilata Alex Condori, makhatt'anim arunt'asiñäni, waliki purt'anta aka programa Fiesta Aymara uka wakichäwir, waliki jilata. Sí, waliki, hermana, jallalla, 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 uka Bolivia markpacharu, provincia Los Andes, Camacho, Larecaja, taqpach provincia arunt'anisma, aka alwatana, aka Dianampi jutaxta aka, machaq alumna. Jupax primera voz, ¿no? Aka, jichhaw, primera por sinkar. Primera vez, ¿no ve? Qallt'aski aka jallallt'äwim kant'anakampi. Ukhamaraki aka composición, primera composición, jupan qillqt'ata, juparaki apsu, uka mä semananakaw grabacionar mantxani. Ukat nanakax invitación purt'anixta, hermana. Waliki jilata, yasta jupasti llaqha eventos ukanakar purt'it, uka primera vez apunichikarma purt'asinki. Saynta primera vez. Primera vez, primera vez akar janichara, jichhaw mistuskani, jichhaw grabacionar preparasqa primer tema. Ukat chaxa mak'it asxart'araki. Ukhama, por eso, hermanita. Dios pagar sumaw aka programamaru, jaya maraxiw aka hermano Freddy, redes sociales jutam, jutam, invite, jani tiempo jutkan, pero chapuren, hermano. Waliki jilata, waliki pacha apst'asinta, jayuspacha janiw jasakiti pacha apst'asiñasa jilata, waliki yuspagart'atata. Sí, waliki hermana, yuspagar sumawa, aka programa juk'amp sarantayapxam. Kunjamatix aka Bolivia markan waynanakax aka culturarax, aka jupanakax ch'amanchiñapa, aka programanakap faltix aka Bolivianxa, aka waynanakar yanapt'ayantak hermana. Yuspagar sumawa hermana, juk'amp yanapt'asipkakima, qhipurnaka purt'anipxa, kunasay jupax grabawxchini, jichhaw preparaski, uka, akaruki estrenañan hermanita. Waliki jilata, kurunakaxa, wayn tawaqunakasa, janikiw akham charango, guitarra saptañ munxapxiti, sino jayata jutki uka musicanakak yas kantasxapxarak uka janiw askïkit kamsnas ukatxa waynan tawaqunakar. Profesoranakaw colegion yatichiñapa. Profesoranakaw colegion yatichiñapa, colegion charango, zampoña, ukachaxay. Por ejemplo, Santa Cruzan casi 20, 22 años colegio Tomuscon trabaja, pero zampoñ kayarna kambitinakar yatichiyatxa. Wawitanakar. Pero ukax, aka profesoranakaw jupanakaruxa ch'amanchiña wawanakar. Jani ni taykas awkis, porque jani yatipkitix tukañ ukat. Profesor de música uka layku especialidad utjix, ¿no ve? Jupanaka yatichiñapax wawanakarux. Ukhak sirista, ch'amanchiris profesor de músicas. Hay que enseñar zampoña, quena, charango. Jiwasan tukt'awinakasa, ¿no? Jay. Huayño, taquiraris, chovenas, cuecas, ukanak yatichiñapax alumnonakar, hermanita. Walik, jilata, yuspagaratata, ni chhaqasitat jutakïtapi, kullakitampis jutakïta, yasta ukat kant'asipkäta. Sí, uka, ukismax, ¿no ve? Kunasatix jupax tukuyxanaka grabacionar, mä semanaka mantxani, ukat akaru purinipxa, ukat Radio San Gabriel, jupaxa, jumanaka yanapt'apxista, ukat akarupuni ischinapxax. Ukhama compromiso, hermanita, ya. Waliki, yuspagaratata, ukhamax akan ch'allxat'añäni, ¿no? Ch'allxat'añäni, sí, akan ch'allxat'añäni, uka purinipxa, ukat videos lurañarak, inas akar solicitanipxchim, aka camarógrafonakamp yanapt'añatak, hermanita. Waliki. Ajá, ya, hermanita, ya, gracias, hermanita. Waliki, jilata Alex, yuspagaratata, ukhama hermanita, matichas aruskipt'añäni, kullakita Diana, jupampi, hermana, bienvenida a programa Aymara. Tu primera vez en escenario. Sí, es mi primera vez. Subite. ¿Y por qué te has animado? Desde chiquita siempre me gustó cantar y también ya, o sea, es algo que es parte de mí. ¿Te gusta cantar, no? Me gusta, me encanta. Ah, ya, ya. Por eso estás cantando. Hasta ahora, ¿cuántos temas estás sacando? Todavía no. Unos cuantos temas. El canto no es solo así nomás, es práctica, hay que pulir. Y muchas gracias. Ahora, ¿cuál es la segunda tema? ¿Cuál vas a cantar? Ojos azules. Ojos azules. ¿Por qué ese tema? ¿Por qué ese tema, Ojos azules? Sí, Ojos azules. Sí. Ukhamasti ya, munata markachirinaka, katuqt'apxañäni t'aqhirt'awinakampi, Diana Rodríguez, jupaw k'uchirt'ayarakstani, Ojos azules ukanakampi. Kutakisti t'aqhirt'awinakampi. Adelante. Ojos azules, no llores, no me llores, que estoy aquí para consolarte. Llorarás cuando me vaya, mi amor. Ojos azules, no llores, no llores ni te enamores. Ojos azules, no llores, no llores ni te enamores. ¡Ay, ay, ay! Ojos azules, no llores, no llores ni te enamores. Ojos azules, no llores, no llores ni te enamores. Llorarás cuando me vaya, cuando remedio no haya. Llorarás cuando me vaya, cuando remedio no haya. Tú me juraste quererme, quererme toda la vida. Tú me juraste quererme, quererme toda la vida. No han pasado dos, tres días, tú te alejas y me dejas. No han pasado dos, tres días, tú te alejas y me dejas. Este charanguito. Ukhamata t'aqllitapxañäni jilat kullakanaka, Diana Rodríguez, jayp'ampiwa kusist'askaraktan anchhit urasan askinjama purt'aniraki, ojos azules, sasina, walipuni, ya está, jallint'askarak. A ver, jilata Alex, jupaxa yaqha tama sarayarakixa, yakuytixa Los Morenazos, kawkinkapxis Los Morenazos, jilata Alex, walik jutawayta Fiesta Aymara wakichäwiru. Sí, hermano Freddy, yaspuga hermano taqi chumaxampi, ya. Arunt'aña wastatampi, aka jilanakaxa, jupanaka testigo, primera vez aka señorita Diana Rodríguez purt'asin aka programaru, aka escenarioru, ukat na wali kusita jikxatasta. Profesoranakax ukham formañasa artistanakar yanapt'añataki, hermano. Ukat nayax kusista jupanakax mä uru testigo. Y nosotros hemos visto a la Diana, primera vez estaba en Radio San Gabriel, ¿no ve? Ukat nayax wal kusista, yuspagarasma hermano Freddy, porque wali ch'ama aka folclore mantañax, porque juk'a radionaka, medio televisionaka jani yanapkiti. Wal kuti ukham sufrirnakasa aka jach'a grupos jach'achixa, pero kusti mantaña. Ukat jumar hermano, yuspagarasma mayampi, mayampi, aka guitarrista juvena yaqharakiwa, yaqha grupo jutaraki, jani morenazonakax, yaqhachaxa viajapxta, ukat nakicha akankasta alumnonakam, ukat purt'anti hermano Freddy. No, waliki jilata Alex, kunati sasipkayat nanakaxa, y hasta Los Morenazos, jupanaka inas entrada de 6 de julio akar mantapxarakchi sasina, ukhamasti yaqha tuqinakaru sarant'apxarak. Kunjamakisa Los Morenazos ukampi sarant'askarakta jilata Alex? Los Morenazos, aka Rubén Chambi, director general, jani aka Boliviankiti. Ya. Viajewa, porque jupax autoridad aka Bolivia markata, ukat jupax yaqha chiqaru sarax aka Rusia, uka markankiwa. Purinxani, ukat nanakax purin, juta, visitapxama hermano. Uka gruponaka yaqha chiqaru que trabaja sarax, ukat ukhama t'aqxtatat anchhit. Purinxani, ukat ya akaru purinipxa taqpach grupo Morenazos. Waliki, waliki jilata Alex, jay ukaw, ¿no? Jupaxa mä yatichirjamarakiw sarant'askaraki, ¿no? Y hasta jupa yatist'as jallint'äwinakampi, jay ukhamay. Kunataka wakichäwi Fiesta Aymara wakichäwiruxa nayra pachanakatpacha, y hasta artistas, maymay artistas jupanakaxa, jay ukhama purt'anipxi, jichhürunakanxa, y hasta internacional wali uñt'atäxapxarakiw jupanakasa jilat kullakanak, ¿no? Jay ukatakiw aka wakichäwis, inas kullakitanakas, inas jilatas, jumasa, wayn tawaqunak sañäni, ¿no? Y hasta guitarra jat'intañ yatipxta, charango, jan uka jallint'añ, jan uka khuyt'asiñaks yatipxta, jutawayapxam, ¿no? Aksa tuqir, aksa tuqin khuyt'asiwayañän, ukhamay, jallint'awayañän, jay ukhama, ¿no? Jay ukataki aka wakichäwi sábado, sapa sábadonakaw mist'ataraki, ña 10 alwa pachata 1 jayp'u pachkama, artistas jupanakar katuqt'as. Ukhamasti, kullaka Diana juparuxa nayraqataru irpxarukima jilata Alex. Sí, yuspagarsma hermano Freddy, mayam, mayam yuspagarsma, walikpan apoyt'ataxa jupaxa, jichhüru primera vez akar purt'asin. Jani mä radiorusa, ni mä medio de comunicación, porque te, aka primer tema, aka composición propia, jupan qillqt'ata, juparakiw aka melodía yanapt'ata, ukampi sax sartanaka Ilusiones, ritmo de huayño, ukaru salay, aka qhana sañaki aka Javier Hermosas, estudio de los Carcas, ukar aka mä urnuki falta, juparu ya aceptxiwa, ukat aka, uka ya grabxani, uka videonaka, jumar lurt'asim, aka camarógrafonaka yanapt'at, hermano, porque aka alteña jupax, primera voz alteña, Diana Rodríguez, ukhamaraki khaysa universidad tuqi yanapsipkarakini jupax, ukan estudiaraki, ukhama aka Casa de la Cultura, ukanakasax unuxtayaña, porque necesitan aka altona mä joven que nos represente al Alto, hermano Freddy. Walik, walik, jilata Alex, jay jupampi aruskipt'a. A ver, Diana, ahora sí, ¿con qué temita nos vamos o nos deleitas? Bienvenida al programa. Muchas gracias por la bienvenida. Y el siguiente tema es Malagueña, como estilo mexicano. Malagueña salerosa. Malagueña salerosa. Guau, esa voz. ¿De dónde lo conseguiste la voz? Demasiada coincidencia. Sí. Ah, qué bien, qué bien. Éxitos ya, ¿no? Y encaminando lo que es el arte musical. Muchas gracias. Ya, ¿no? Poco tiempo, ¿no? Sí. Ya iniciando. Sí. Ya de aquí, por ejemplo, de a poco tiempo ya estarás, pues, en escenarios grandes. Sí, pero si es que la Virgencita y Dios quiere. No, ya lo quiere, ya nos ha comunicado que ya te va a llevar a escenarios grandes. Sí. Vas a ver, ¿no? Ya, no, solo con este temitas. También interpretas, ¿no? Variaditos los temas, ¿no? Sí. El ritmo de huayño, taquirari, como decía nuestro amigo Alex, un salay. Exacto. ¿No? Sí. Ya, muy bien. Bueno, pues ya próximo ya también estará tus grabaciones, ¿no? Sí, en un futuro, sí. En el futuro. Sí. ¿No? Ya no estarás, pues, ahí con miedo, sino que ya toda una canchera estarás bailando. Uy, sí, bien felicito bailando. No, varios, ¿no? Por ejemplo, hoy en día, por ejemplo, en las redes sociales, ¿no? Ya aparecen cholitas, ¿no? Como tú, ya cancheras, como se dice, ¿no? Caperrusas, ya bailando, está haciendo bailar a la gente, la emoción más que todo, ¿no? Es, si vas a cantar también, pues acompañar con un lindo baile para animar al público. Y sí. Bueno, éxitos. Saludos también a tu papá. Sí, también les mando saludos a toda mi familia, a mis hermanos, a mis tíos, como maternos y paternos, a mis amigos de la universidad, a mis compañeros, a mis ingenieros, licenciados. A todos. A todos, sí. A todos en general. Bueno. Debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas, qué bonito.